ku ruhande rwanje rero ndiko ndasozera igihugu mwampaye gukora mwamamagariye gukora ndiko ndagisozera. Nashaka kubamenyesha neza banyabubanza namwe bagumya abanga n'abarundi mwese muri ngaha, iyi ntambwe tugezeko ni intambwe ikomeye cyane itari bwaboneke mu mateka y'igihugu cyacu cy'u Burundi. Ubwa mbere kuva duhabuje intaye kwikukira twashikirijwe n'umuganwa umuganiro Rudoviko rwa Gasore, nta muntu n'umwe yatowe canye muri abategetsi b'ivyaduka bamwe bazana za ntwaro zaryogura duhure, nta n'umwe yigeze ashobora kurongora Burundi gushikana imyaka 15 ataruye ari imbere yanyu reka aravuga. Aya n'amateka adasanzwe mu gicacu Burundi. Ubu n'umugisha n'umuhezagiro w'Imana ni intango shasha no kubazokurikira. Turaciye akanyuzi rero. Ubugira kabiri nashaka kubamenyesha neza mu mateka y'u Burundi, gwera ku ntwaro ya cami ukabandanya ku ntwaro ya demokarasi zaburijwemwo n'intwaro zaryogora duhure za zindi z'amakudeta, nta mwami cyangwa umukuru w'igihugu yagiye gutwara igihugu ubundi ari ngaho adora. Mu ntwaro ya cami uwo mwami yimikwa ubundi yamaze gupfa. Mu ntwaro zaryogora duhure nazo murazi neza yuko ubundi kugira ngo atware Burundi yabanza komora uhari. Nibwo bwa mbere mu mateka y'u Burundi rero mugiye kwibonera umukuru w'igihugu asozera kurongora ikiringo ciwe, akaja hamwe n'abene gihugu agashigikira ugomba kwitoza kandi akazomuhunda amajwi aho bukera. Kuko je mfite amajwi, ijwi rimwe riboneka n'irindi jwi ry'Imana nyandungikanye, kuko naramaze kumusengera. Kanonga amasengesho twakoze hano hajya hari mwijwi twariko turasaba Imana ngurize ryururuke ku mugambwe CNDD-FDD. Ubugira gatatu nibwo bwa mbere mu mateka y'igihugu cyacu cy'u Burundi hagiye kuba ihiganwa abarundi twese tuzi umwansi w'u Burundi uwo ari we ahari hose, kuko aho hambere hari abatwinyegeza ngo nkinda tukibaza ngo turi kumwe kandi tutari kumwe, ariko n'amatora tugiyemwo Imana yaragosoye n'urutaro ibikumbi biravamwo hasigarira imbuto nziza zo kuba ku Burundi. Abatwinyegezamwo bakorana n'abakoroni bagiye iwabo abakoroni, hasigaye abarundi bakunda igihugu bifuza kubaka igihugu cyabo. Nuwo kwihenda rero akibaza yuko yobanda yakora no mukoroni azoreka aribesha, kuko azoba yishimikije igiti cumye kizomuhenukana. Ndiko ndasozera rero nakajya gushimira abarundi bose namwe bw'abagumya abanga mwadufashe mu mugongo.